a chairde sé aim an éineach Oibre na daoine óga cheantar seo a chur an eolas faoin na páist atá ar fáil in earnáil na Gaeilge. Tá sé bheith go chlóistal an isin seo séir daoine óga ag caint faoin na gcuid taithí i síl na Gaeilge agus cén fá ar roinú siad an Gaeilge mar ghluibhithe. Is mis Aonach agus is as chundí Románach mé. Tá mé sa chiad bblion an ollscoil na riana go momente, Tá méid Jenny Staidir an nílig agus tá rankis mar bheonar agam fásta agus níl caintúir dúthis mé, so dóla mé mo hiid Gaeilge ar scoil mar ní ro Gaeilge ag mo hisismothirí ach nervhí mo dhearthar ar scoil rinn sé Staidir an nílig agus bhí sé inrá leis antanga, so nuair tháinig mé an sim bhí aige sa Gaeilge sprág a him mé chun an Gaeilge dhéanú ar scoil fásta, so tá gaiice sé agus ard level agam sa Gaeilge agus bhain mé mo chaideachtaí amach in ardlardan in na Scotland. Agus nuair bhí mé sa sé bhíonn sa scoil cíarna fear mé post mar cheagas scór Gaeilge tríd an chomhairle chundaí, so dúirs cidhúir daoine lom nach raibh deisna nó puistar fáil do dhaoine óga a bhfuil Gaeilge acu in earnáil na Gaeilge ach níl sin fear ar scur ar bích. So bhí mé ag teagas ar feadh cúpla uair sa seachtain agus bhí rang bug agam sa tróna agus bhain mé an soltas an fos seo mar ba chhlachtúintach é agus thug sé seans dú chun hiid Gaeilge úsáid is a Oibre. Thomhaile sin Oibre min uhainn na hairse marmar mar chruaí tuairis agus nuair fear mé an post sin cúpla bhliain ó hin, níor thíl mé gurú seansna an chum hiid Gaeilge a úsáid sa fosin ach ní raibh mé ag gheart, so uaireanta bíonn Gaeilgeoirí an agus bíonn siad a géirí dul ar tuairis chun na huimhne eáil agus is féidir lom iad acu go dtí na huimhne agus insiam dóibh faoi na huimhne agus faoi star na huimhe as Gaeilge agus thomáile sin tugann sé seans dú chun Lord le Gaeilgeoirí eile agus bhfuil hing do chéine óga bhfuil sim sa Gaeilge acu, Béige ag Lord as Gaeilge le Gaeilgeoirí eile chomininic mar is féidir mar is é sin an bhealach is fearr chun do chuid Gaeilge Oibre. Chomáile sin just béige ag le is ag fulam go deá bailach versa chun sin a dhéanú ná lean ar caintis Instagram atá as Gaeilge. So mar hampla múntóir meg, glowing with Gaeilge, caintis mar sin, so tugaí tú suas frásaí agus focail nua. Fásta nábí bartha faoi man cóga boga a dhéann tú nuair tá tú ag Lord as Gaeilge nó mar bhfuil léfacht amláin agat, tuigeann achan Gaeilgeoirí do chas agus ní bhéine ag magu fut nó rudí mar sin, so just béim muineach faoi do chuidtanga, mar deir siad lóirí agus marthaí si agus tá sin fear, so buina í soltas antanga agus bégaí sláánsáilte. Dear Dave, is Misha Cormac Donahue agus is den ganna ganta Chirondu. Is astra for Gaeilge me Oibre de Chideachtar Dr. Premier Irish Transition. Hasí me ag fáil na Gaeilge ar bhain scoil agus bhí simagam sa Gaeilge an tús tuis gur bí ardanga go chusaí agus tuis gur céadrí hailteach do gultar agus do nuireachtaí. Tá caint bí agam sa leon ceilteach agus sa fliteacht ó Scoil na Belfáiste. Tar éis dú an céim sin bhaint amach, sin mé ar Scoil na Riana an tuairt bhí céim as Gaeilge agus tá mé go fi láthair an arddiploma san Astráin Dlícheal ag Choláiste Dlí Maltha Clia. Mar dúirt mé is astra Gaeilge me, sa rúil sin Astrium Checksna agus de mé gach chéineal don rialtas don Íontas Eorpach agus don na main. Bhí an éagsúlacht an maidir leis na chéinealacha rudí dhéanam sin mar astro. Bhí an lean rudí gceist de méid reachtacha de méid figiúla an rialtas
freagraí agus gá cheala féise. Agus arnta tagan PC de clicí rireachta stealchiú. Bíon an eilion ar Austrachan Gaeilge ó céadhar citeachtaí freisin. Agus tuí medú eilion ar sin mar an status mediceach atá gin néalaga sa deisceart agus níos orpach. Agus mar an status atá a tuairt don teanga sa deisceart go luath. Mar astrathóir tasníon Gaeilge am teiscear bráil am gabhracht Gaeilge agus deirtear go bhfuil an Gaeilge ar cheantar teangacha is cruinne agus is beatha ar don mar tharú earnáilecha Grandréta bhaim. Is sé an frío chomhaile a thuirthín dalmí ar Gaeilge na bunaigí soltas an teanga. Ní gad ó agad Gaeilge bheith fearfa a cleachtaigh é bunaigí soltas tí agus ná bíon aonach láirbh Baltúna dhéanú. Úsáid man teanga las méid an aber freisin agus tá céadhar cultúrlán agus gríomhachtaí sóisialta an inar féidir an teanga a láirt agus a chleachtaú. Agus dearmar asan an teanga agus landthaí an teanga le fás tuí bóirí mór faoin na deisna sin ar fad. Gur maigah. Bhí a chairde, Annie deir sanam dom, agus táim chun glóra beag a insean díobh, fuam féin agus conas a úsáidm Gaeilge I a héal le húil. Ó íseog bhí Aonach ag teanga na Gaeilge I a héal. Drastal méir nílan I bhaile dúchas de iniscórthaigh I lech garman. Is é seo an áit a leagfinn mhuir ar chús fointa an ghrátá gom don teanga. Bhí an nílan ceangalta le bonscoil lán Gaeilge sa bhaile, Gaelscoil iniscórthaigh, agus mar chóra buaníú an Gaeilge I a héal. Bhí an rogha gom freastal ar bhanscoil, ach bharrtaigh mé dul gurí clochar an creidimh néafa I rusfig trón. Anseo rinne mé an tasta sóisreach agus an árteisteamaracht. Don dá scrúdú tá ceithre ábhar riachtanach I gcónaí. Mata, Béarla, teanga idirnáisiúnta, rénig mé héan an bhrancíist agus an Gaeilge. Drastal mar rutharacha ar an Gaelscoil céine agus mar chóra le rémuid go léir an Gaeilge líofa. Ó hin tá an Gaeilge fólamatha ag mo bhamí comá. Is é an gnála ré doing sa bhaile an Gaeilge agus an Béarla a bhasca. Is minic a chluistear abertí ar nós, whereas my guchan nó ar thug aine fúd don puppy. Mar sin féin, níl Gaeilge líofa ag miadi a hagan as bult in óúcas, ach ní anan é sin agus a rá nach gúil cúpla focail peocha súsaige thar na blianta. Ba é an spruch a bhí gom le fada na céim a bhaint amach so Gaeilge agus sa Frankis in dhíigí a stadar sa bhanscoil ar fás sé bliana. Disrig mé na hoscoilena éagsúla earnáil agus ronig mé ollscoil na réana I mé firsta. Chláirigh mé ann mar bhach léin a 2015 agus bhain mé BA amach so Gaeilge agus sa Frankis I miúil 2019. Is ábhar spéise dom iad canúntí na hÉireann go chairtha madair le canúnt mo chuige dúchas chuige lein. Bhain mé mástruach taide amach in ollscoil na réana ag deireadh na bliana se thugan, agus ba é ábhar mo chreachtas mástruachta na teangacha canúntí agus loganamnacha I mo chunta dúchas de lech garman. Faoi láthair is iarthóir PhD mé fós in ollscoil na réana, agus is é Ted le Oibre mo chaide ná canúntí chuige lein, Fianaise ó loganamnacha agus lámh scríbhíní ón 8 agus a 9 hísteig. Inar cheanta sin le déanaí thosaigh mé mar chúntóir teagas san ollscoil comá, agus ghlacham rang cearlanna an chéad bhliain gach seachtain. Le 8 bliana nús cacham ar laig 5 seachtainna I ré an thabhraí ag obair an Gael cláiste darabanam cláiste lein I rusfig trón. Drastal mé ar an gláiste mar halta, mar chúntóir, mar chinra, mar ard chinra agus in éireann anála mar úntóir. Cairíonn cláiste lein leis an Gaeilge a chur ar fáil mar teanga átúil in ionadaí a bheith teoranta chuig na ceantar Gaeltachta. Agus is mór an tábhar atá an cláiste a dhéanamh de láithreacht na Gaeilge sa chunta. Mar chuid de marró lán, spragam na daltaí chun an Gaeilge a labhart in atmosfér fólamtha spríúil.
Dibrig mé mar chuúntóirteanga an Bhéarla is Strasbourg an Orthu na Fraince agus fuair mé an post tríd eagraíocht darbannam an British Council. Chur mé isteach ar fust arís i 2019 agus an taim seo chur mé isteach ar fust mar chuúntóirteanga na Gaeilge. Fuair mé post i gláiste an chrírónéafa san nómé. Thosaigh mé ann i mí dhearg fuair i 2019 agus an tá an fós an sin im mbliana. I rinn ar an Gaeilge an uirí, décamar ar réimse lechan ábhar, ó chultúr agus ó tíreoíocht an tíre, tuiscúil sé Jackar iad san Iscaró an teanga, go dtí na bailí de friúla gur féidir ling Gaeilge úsáid ar lína, mar hampla ar appanna ar nós Instagram, YouTube agus TikTok fiú. Inniu ar nói ba i friúlan scéal mar chóir ar an bandéim COVID-19. Ó bríam sa bhaile anis agus tugam takeíocht do bhúntóir Gaeilge na scoile pe bailach gur féidir lom. I mo chóir an pásanta tá níos mó na bríthre agus folklór a gceist le teanga a ólam. Fiamh síon fáilim teanga de scileanna cumarsáide agus chuirn an teanga atá fólam agat go mór le stór focail de theanga thuúchais. Chochéan fólam teanga ár léirthuiscint de tradiisiún de ealaíonna agus de star bhaintear na teanga sin. Ní amháin sin ach cabhraíonn fólam teanga leat de smaointeoireachta criticú le dheabhsú, measanú agus analísiú a dhéanamh ar eolas agus de scileanna brathnachach a chur chun cinn. Is scileanna iad seo atá ag teastáil uainn agus muid ag dul ag obair in ann níos ilchultartha agus níos domhanda ná mar a bhíú riamh. Gur míle maithagah as 8 isteach liom agus tuairg dheara. Haia cáirte seo Ciaran McGear agus is as Roslia ag an ar mana ó guhiistú gur a maigad as an dé seo a bheith glóirtlibh agus tá mé sásta a ra catia a hatníonn an Gaeilge lom. Well, nuair bhí me se óg nuair bhí mé garc ar na cluichí CLG ar an telefís ar TG cethir sin an chiad rud gan éiris a chur spéis ionams de Gaeilge an sin nuair bhí mé ar an bhanscoil bhain mé ansult as na rang na hui mé hiag an Gaeltacht agus bhí sé iontaach ar fad so sin na rudaí sin na fána a hatníonn an teangalum. An sin in dhé na manscoil a hui me se go dtí ollscoil i mul farste in ollscoil ola agus rinn me se cíam i litreacht agus a deangan na Gaeilge. In dhé sin rinn me cíam san aistrachan cumaich agus tá coppla rud eile deanta agam maidir le cailiachtaí an rud a dearthing tá neart cursaíon agus is mai a gcónaí bheith cur leis an eolas atá agatsa. Fuoi láthair tá post agam mar if a gach forbartha Gaeilge le pobl ar nuail ar an ómí sin grúpa Gaeilge a dhéanann ar seach níhal an Gaeilge chu chun cinn i gceantar na hómí ribh sin chaith mé sé bliana ag obair le stáisiún radio mul farste Darbaniam radio fáilte. Na dúilga sí atá agamsa bhfuil tá sé first a go leor iad chur an nuail, ba bhfuil linne pobl Gaeilge a chruthú i gceantar na hómí agus takeíocht chur ar fáil do grúpaí Gaeilge in san ceantar chun sin a dhéanú. Catia a hatníonn an Gaeilge lom, well, seo an rud ó gur thosaí me sé ag fólam na Gaeilge ní raibh lá ar bí nár bhain me se sásamh as a bheith ag fólam na Gaeilge. Bhí Eva Gaeilge góirí ormsa, bhí mé ag buint sult agus mar dúirt mé bhain mé sásamh as a bheith ag fólam na teanga. So sin fá a bhfuil an Gaeilge tábhachtach dúsa caithfí mé ará. Éon dóid bhfuil an Gaeilge a chhlaachú a go taobh muidir a chuide bre, well, bíam ag buúla a cardide go más a réalta agus is Gaeilge iad ar fad. Tá spéis nach bag agam sa i gcuirsaí cumanúchlá scéal agus fríd sin bhfuil mé le kidhhaid imreoirí daoine ar telefís a bhfuil Gaeilge acusan agus bíonn muid ag córa ag caint is ag díospracht maidir le cuirsaí cumanúchlá scéal agus mar a dúirt mé mo kid cardide tá Gaeilge acu ar fad. Maidir leis an tuarastal seo ceist tábhacht a bhfuil an rud a dearthing libh
Module pás na sa Gaeilge tá na scalanna tuaristil tá siad deantamach go maiid ag na húdaris agus tá airgid maiid le fáil as a bheith gobar le hobar pobl in san Gaeilge ach má tá tú géirí na peanathe móra a dheanú an rud a bhilthing díobh na goladrón aistrihan obair jaachar go maiid atá in san aistrihan mar caiith tú bheith smaoinemh a gcónaí agus tá sé thar bheith inslachtúil ach tá tuaristil anard ag buint le sin. Bhfuil éon cóirle agam do gcónaí óga le fólam na Gaeilge seo an rud a dearthing libh. Tá sé costal a bheith gurí bheith achlaí fearin pella. Ní féidir leat trían eile anú urlaháin sa teachtain caiith tú a bheith ag chur fios a do chuid Gaeilge lá iné le bheith clachtú é bheith ghéamh tá sé thar a bheith táhairteach go mé daoine ag líamh agus a bheith caint le daoine a bhfuil Gaeilge achasan. So seo an cóirle tá agam sa gach lá caiith tú rud ag an dheanú in Gaeilge agus an sin tuchaí lífacht agus tuchaí muinneáin agus sa teanga. A bhfuil éon rud eile gur bhfuil am a lua maidir leis an teanga níl éon rud ach amháin mar a dúirt mé maidir am a fás ó gur thosaí mé ag fólam na Gaeilge ní ró lá nach ró omh éire orm na gur bhain mé sult as an obair ná gur tugadh sáú dú as a bheith obair leis an teanga. Seo tá síal fada Oibre Róm agus maithíam go bhfuil sé thar a bheith tábhachta go bhfuinm sult as íon rud atá mé ag deanú. Go néirí libh i bhfuair náisteart leis an teanga agus le cidiú dé bualadh mé libh a mégan in earnáil na Gaeilge. Slán. Dídí fa carde is me se seanan ag ruúir agus tá me sé ag teach go beo, well, níl go beo seo ré ó hafada. Dídí fa carde is me se seanan ag ruúir agus coníam sa faoin tuya an cear ag mhór gan de hiróin agus iniuta me go le lort le faoin na deisina a firmé marall ar chuid Gaeilge. So hosí me se ag fólam na Gaeilge agus mé an sin céadblin ar an bhanscoil, so níor thrastal mé ar ghéalscoil, hosí mé agus mé íon bhíon déag déis agus inis tá mé fiche a seacht sin sé bliana déag. Tíoráil sin dohreiste. Nuair a Jimmy mé ón bhanscoil sa bblion neamhíle sa dóigh hosí mé ddíreach amach ar chur sa múinteachta ar oscail níomh mar má farste. Ach hep orm in san darna bblion, hep orm a bhádal amháin agus bhí orm an bblion sin na dhéanaí arís. Nes bhíos agam ag an amnach ro mé ré don bhainteach go fáil agus mar sin de dúir mé as an cursa agus bhaithí mé go thomlan cailte ní rós agam go dé le deanaí, bhí sé inta deacardaí le bheith cineal cailte gan smúniú ar bé mar héil mé híon nach ro mé abalta bheith móinseir nó nach ro mé maiglúir le bheith móinseir. So anyway, marall ar má chud Gaeilge fir mé post bliana in san níoscail aitiúil agus mar sin de ar lead bhí post agam don blion agus ag an amcéarna bhí mé ag obair ag globan na oige Gaeilge, rudí mar sin ag obair le cólachtaí Gaeilge má cheantar ag spráigúní Gaeilge agus earnáil ar rihanntairí bhí déis agam le bheith mar cheanara a lech an dúr. Sin deis ionach má aon sibh deis le bheith ar bhar geanirí ar chursa géalteachta ar bé ghlach an déis chusteach fahinne is rud aonach é is eisbris aonach é just deadly. Hannig mami le chusteach orm le rá go roiarm go le rásrááscail mar chur na mami sa steachrain ach bhíon ceart aici, bhíon grá agam agus bhíon passion agam sin den Gaeilge agus ní rós agam go dé eile le deanaí leis, so Bhí mé rás an na háscoile marall ar an dábhlaíonn a bhí deanta agam hana híon ar áscail níomh mura, bhí mé abalta tosaí go ddíreach an san darna bblion ar áscail olaí agus bháilhín an cursa seo gan doidtaobh is cinnte gur ólam mé chud mhórfum híon mar Aonach agus mar Gaeilgeoir faoi mo chantra híon faoin tíir seo, faoi star na tíire seo agus earnáil hanig fios allmhór am a chud Gaeilge, hanig muinneáin orm bhí muinneáin agam anam héana éis seo híomh na Gaeilge de agus bhí sé just ar dóir fad agus le linn na ceama in san trí blion bhí déis agén le bheith obair le cólachtaí móra na Gaeilge in san tíir seo. Bhí déis agam sa fásta le bheith obair le dearcan media
in nura le fhiseán na chur le céile leis an Gaeilge sa spreagaí agus a churchan cin in san tuaisgurt sin seo, so bhí deis na aontacha agam tíomh stíd an chursa, agus asclú ó bhád níos mó dorsa iní sin. When me came céad ónaracha amach a deang agus le triach na Gaeilge sa bhéine a bhíle sa seachtaigh, when me dúis don ventractus a bhíle deanna agin, agus bhí mé ar an Dean's List. So nuair a chríoch na mé leis an chéim a rééis deala ní rós agam codéile deanna leis, ach inné beidir bliana, hard fa bliana in sin for mé post mar chuntar ranga in San Gaelscoil an seo an San Cantar, agus sin just an doras is mó a dascail ma hud Gaeilge dú. Is margheallar an éisbris sin a bhfuil mé arráisig deanna an chursa tico inis, margheallar an taichi a firmé sa scoil ó híomh na Gaeilge de leis na páistí leis an dathangahas. And I just loved it, you know, I would have done it for free. Inar tattoo an rá leis an Gaeilge, oh, you know, sin rud a bhain nach jiglat price occur na an gra sin agus an passion sin. Yeah, so inné jaab líon ag obair in San Gaelscoil an sin chur mééis teach fahinne an chursa tico agus inis tá ag fólam ónhála mar wacléon tico. Mar sin de níl mór an cóirle agam daobh ó híomh airgid nó rudidir bí, mar me se cinne le brath ar éasach na maclaíonn faoi láthair. Písaí cóirle atá agam daobh na big lorch na Gaeilge, you know, big lorch leis an bhainseoir. You know, you don't have to know everything. Tá sé carc leir le manco go dhéanana bhí ogla orm rih manco go dhéanana nuair bhí meise ag Johnny Stadger ar an Gaeilge bliantí hin. Anis during go bhfuil an fésin seo land ó manco go agus tá sin go hamlan carc leir sin dói is fearr le bheith fólam. You know, ní gaithí tú gach facail a bheith rolas agat le bheith lífa. You know, so tá muid gcónaí ag fólam agus ná béigí bartha faoi manco go dhéanana. Cóirlear biala, go hun na Gaeltachta. I'm telling you now, go hun na Gaeltachta. Go agus fai do phobal Gaeilge hían. Pís a bhaineann na put yourself out there. Nuair a grid na scoilna an sin na mí an warta hosí mé le hanach Facebook, Seánna Sawala, agus rin mé getí bug a Gaeilge a gachla nó getí bug a alainne le mé scíal in Gaeilge agus a murla. To just kind of put myself out there agus ma aia churamach agus inis to make fáil deisna ó gachat. Tá me se ag caint libse ar éisian fásteachta agus níl post agam. So ma chuann sibh hían amach, you know, bhain sibh na deisina seo agus, you know, bulan sibh le daoine agus bhain sibh níos mó deis agus asclaisiir níos mó dorse. Keep going, cinní ormh an rud is far faoin Gaeilge na an pobal. Agus maithíonn tú go bhfuil tú páirteach a rud ag an speisialta, agus tá tú agus bé tú go deá agus tú ag fólam na Gaeilge agus tú ag spreagadh na Gaeilge. Is rud aonta speisialta is brontanas it's such a gift agus, you know, tá me se cóbráda las mo chud Gaeilge agus go bé coppla facail te agus se ba chuirdíobh se bheith cóbrádail sin as trí facail na trí céad is trí. Agus rud a bhain eile na an cultar a hen leis an teanga, an ceáil, an scéalaíocht, an filiacht, a han rud mar sin agus teigem agus sibh se ar scoil ag Johnny scrúdathe ar tá si Jackar le soltahain teas, ach sa taithí chiefí sibh cé có sibhar is atá cultar sagin agus atá éireach na Gaeilge, agus ba cuairúin bheith cóbrádail as Gaeilge sagin. Tásúil agam gohain sibh soltas an éisian seo dúirthaí nach bhair sibh an méid ólas céarna bhuamsa ná fuair sibh bhna daoine eile ach sin taithí sagamsa agus ní bheith gach bóthar díreach, you know, in amana cé tú bóthar eile ghlacha agus tá sin carcail leir fásta. Bí muineach an bhíon be cenealta díobhíonn, be kind to yourselves as well, go easy on yourselves, agus a massive amór bhuamsa do chubé rud a dhéanann sibh sa taithí agus náide an dearmid bathatanga í a lóirt. Slán! Díomh cáirte Christóir McCaffrey is anam dom is as cilnálaí níor dheisgart gon léir manach mé, agus is mútear Gaeilge mé an seo ag ard scoil ní bhéadán in nuair linn, agus cumáile sin is báil tufad an cóirla cantar ar manach agus na homí mé freisin. Nuair bhí mé ag fás an níos, bhí mé go láidir gur cóir go mé ag mo hanga féin agamsa, go mé an Gaeilge ar mo hill agamsa, agus bhí mé ag irí a gcónaí chonaí a labhairt agus í a álam.
Thucail a ragú sim agam in som teanga ón tús ach níor bhí ar man scoil bhí múteirí Gaeilge iontacha agam freisin agus cadrí se seo an spéisial bhíonam a bhoscail sin sa teanga. Tá céim buinte amach agam sa Gaeilge ó ollscoil olú agus cumáid le sin a nuirí a bhain mé an seaachtas iarcéim is nidir his amach ó goláiste ollscoil a níomhmara i mbeal farsta. Tá mé ag múniúis ar fáil bliana agus buna malán taisna bhas caiim rá buna malán taisna bhas ag bheith ag úsait mohod Gaeilge i mo chéal léthú. Tá mé ag múniú Ryan JKSA an seo ag an scoil agus ar nóid dúnan an cóirle obair tábhachtá chun an Gaeilge chur chun cin. Tá an Gaeilge fíorthábhachtach i mo héalsa mar ní amhain gur teanga dúchas na tíre í an Gaeilge ach mar is léirú dar star dar nightdrop dar gultar í freisin agus na cáirde agam agus ní leirú muid ach tríd an teanga mar sin de bunim úsage as an Gaeilge agus tá sé fíorthábhachtach i mo héal. Is omíslí bhatha chur na Gaeilge gur fáil daoine sa lá tá nniuam go hairí a daoine óga. Thucail a bheith ag múnú, thucail a bheith ag obair thar ag chur an Gaeilge chun cén thar thucail a bheith ag obair stamáin conversáide, go thucail a bheith ag obair in san astracoin. An tuairistáil atá agam ná timpeall is 35 míle gach bliain agus is tús fíormhaid sin i do héal agus tá sé ar fáil leis an teanga ní féidir le aoine rá nach bhfuil tócaí ón leith. Agus an cóirle atá agam do gcuine atá ag fólam na Gaeilge inis. Tomagaí isteach intí, léimagaí isteach intí, bígaí bródúil as mhórdeanga as arddeanga, tá deisna ar fáil, tapagaí na deisina sin. Gur míle mágam as a dé géisteacht.